Merry Christmas nuh sin mwet mahtuh lasr uh. Kuloh ma luhlahp kowos engan in kuh in liye ahkos Christmas. Na mwet mahtuh an, sang sifacna laltahl. Prestuhn luhn mwet mahtuh ke mihsenge, Prestuhn Wilson Walker, Vice President Wilson Walker. Merry Christmas. Electrician kahsruh use met, group 1, inge kuht lahngo nuh ke nuh kwewa. finne kuhweni, kahsruh ke sang lowos uh, in kuh. Tamuhlwel kahsruh lom an, ikacslah muhtahl pac, luhk luo ke kuhtasrihk, kowos pa tukun mihsenge. Merry Christmas. Merry Christmas nuh suwos. Merry Christmas. luo, Tawi Srihsrihk, Sukwe. Christmas 2025. Yes. Use ahkluo ke Tawi Srihsrihk pa inge, ac ahkolah topuk pa inge, kuht luhlahlfongi muh, use ahkluo pa inge, srihpac pa, srackna tingting moul lom an ke pacl se inge, oruh ngihsre kom fin mwe isus kihsac Kosrae se inge ke Iona, na pa, ke sie pacl se inge, ke pacl se kuht tuhlihk nahtuhsr inge tahklac, stop the bus. Oacna sang lom an, oasr. Merry Christmas. Thank you. Merry Christmas. Community Church Request, Christmas 2025. Woiye, kosaksak ne kuh in Community Church, pa inge pacl se, pa inge pacl se kom tuhpan, kuht ac on na kowos tuhkuh nuh met. Kuloh ma luhlahp, Merry Christmas nuh suwos nuh kwewa. Church se luhk ke pacl fahk Merry Christmas nuh suwos, Community Church. Kuloh ma luhlahp ke ahkwolos an, finne osaksak tuh pa in ahksahfye. Ke ahkwoye Christmas 2025, the church, Woodland. Merry Christmas. Hymn se pa inge, oacna kowos lohng uh, Merry Christmas. Mwet kol luhn Gospel Choir 2025, President Vincent, Vice President Larson Levi, ac mwet sim Joshua Wakuk. Pa inge mwet kol ma use yac sac. Sasuc lom ac pa sucu luhk. Sasuc na nga pahng lom. Nga ahkoo Wilberforce Choir in kuh in fahk Merry Christmas nuh suwos nuh kwewa, advance Happy New Year. Kuloh ke oasr pacl luhn Gospel Choir nuh ke ahkfuhlwactyeyacn Christmas 2025. Ingena kuht ahkolah in kaliyac kahs lasr iyacn se inge uh, kuht ac oruh oacna met ah, ac oasr sang lasr, na kuht ac pahng ke pacl se inge kowos in kuh in nuhnak muhnahs kahsrwe kuht, in oasr ma lana yuruwos, kuh wi kuht sang. Kuloh ma luhlahp. Mwet church Utwe, nga luhngse wi mwet nuh kwewa Utwe in fahk Merry Christmas nuh suwos nuh kwewa. Ac fahk kuloh ma luhlahp nuh suwos Utwe Gospel Choir ke ahkfalye, ahkfahsrye ip lowos in wi pac ahkfuhlwactye Christmas luhn acn Utwe ke yac 2025. Okay, na lwen ah pa, oasr piacng ah, elos ingena ikacslah nuh ke kahsruh lalos, oacna sie mwet ma mwesahs, ac ma in kuh in kahsrwelos an, elos ahkolah in ahkfahsrye sang lalos ke pacl se inge. Kowos kuh in tuhkuh siyuck nuh ke kahs lowos an, kowos kuh in kuh kahs ke pacl se inge, in kowos ac luhngse kahsruh. Utwe Gospel Choir 2025, President, Mister Vincent, Vice President, Mister Markson, ac mwet sim lalos, Mister Joshua. Kuloh ma luhlahp. Utwe Gospel Choir 2025, Magdalene Solomon Utwe. Sucu kuht, kom fin fahk muh nuh sokwack, oruh kuht ac fahk kom nuh ke acn in nuhnak nuh ke pacl se inge. Kuht ac luhngse fahk kuloh ma luhlahp nuh sin mwet se ma oasr wi kuht ke pacl se inge. Arulacna ma ke pacl se kowos ac srihpac in wi kuht ke pacl se inge. Kowos kais Kuloh ma luhlahp nuh sin mwet nuh kwewa ma tuyak tuh kahsruh sang luhn gospel choir ke pacl se inge. Choir akihlen fokoko pa inge. Okay. Apin utyak ah pa inge, Sasuc, Maria Joshua, Amaya Hendrickson, Deborah Sasuc, Freddie, and Vanessa Linson. Kuht kalweni ma, kuloh ma luhlahp, ac Merry Christmas nuh suwos, Utwe Gospel Choir. Ingena, finne pwacye ma, oasr ke lahs lasr uh, chairman kuht muhta ahksuwohsyelah nga eis ma oasr, nga etawilah muh kuht tari kac. Etawi lasr, el ac fohlohklac nuh ke kapihn program lasr mihsenge uh. In pwacye pa ingacn ma aitaila ma oasr uh. Etawi lasr el ac fohlohklac nuh ke kapihn program ma na oruh tahkuh pa sucu an, ma lom pa pacl se inge, in ahkolah, tukun sucu an, muhta acn 1, tukun muhta acn 1, muhta center point, tukun muhta center point, puhla lasr ke tweng, na ahksahf ke etawi lasr. Pa inge tahk ma oasr nuh ke pacl se inge uh, ao 10 ingena, kuht ac srackna ngihsre pacl lowos an, ma pa in kuh in wi kuht. Kuht liye puhla ma program lasr mihsenge uh, ac sa na tari ke yac. Oasr ku tolu yac na lana lasr. Kuht ac finsrak muh in sa na tari program uh. Na mwe kahsruh srackna yohk oasr nuh ke Utyak, utyak ke muhkwena an. Matthew, Lema Mister Bruce, Sastas, Rachel Sastas an. Tuta Malaya, Mister Bruce. Tuta Paike, Sarah Redmond, 2025. Tia Patrick, Lena, Taipe Bruce Andrew. Fokoko, Kato, Kato, uniform. Kasra, sie na uniform, atacn ma na sahyac. Uniform, uniform, Kasra. Everlasting Edmund, Edmund forever. E, letter E. Edmund, everlasting, Mister Bruce. Luna, Luna. Merry Christmas. To you all. Muhnahs, mwet nuh kwewa pucspucs. Sang kuh nuh selos, pucspucs, kuloh ma luhlahp. Merry Christmas to you all, pacl se wacngihn. Now, church. Each other, eventually. Pastor Philip, Pastor Lawrence. Kuloh ma luhlahp. Oacpacna u ma tari ah, ma nga sap pac mas uh, siyuck sin mwet nuh kwewa muhta lowos in kuht in sruhfahsr kuht in siyuck in mwe kahsruh lasr ke pacl se inge. Kuloh ma luhlahp, kuloh sin mwet nuh kwewa. Sifilpac sang sie pahs an, nga tiacna wen pahs, mwet nuh kwewa pahs. Kuloh ma luhlahp, Vice President Hendrickson Andrew, pa sramsram. Luhngse pac aollah church, utwe in fahk kuloh nuh sin sucu luhn ke ahkolah wowo lowos, in wi kuht ke yac mihsenge, 2025. Pwacye ma nga eis mwet kol lalos ke inge, President Paul Sika, Hendrickson Andrew Vice President, Mitchell J. Alex Shuengo. Pa inge mwet kol luhn sucu luhn ke yac mihsenge uh. Thank you. Defensive